Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Afnan dan Vian. Baik teman-teman, kali ini saya akan membuat obat alami untuk anak yang sedang batuk. Mungkin bapak-bapak atau ibu-ibu kalau mempunyai anak yang sedang sakit, dibelikan obat sana sini belum sembuh untuk sakit batuk, silakan dicoba cara ini, siapa tahu manjur. Pertama-tama siapkan jeruk nipisnya, dibelah jadi dua, terus diperas ke dalam gelas, pokoknya sampai airnya habis. Secukupnya saja, satu atau dua, yang penting anak mau meminumnya. Ini masih satu, karena kebetulan Afnan dan Vian lagi batuk semua, jadi saya buatkan dua saja, mungkin cukup. Kalau ada alat pemerasnya itu sebenarnya lebih mudah teman-teman, tapi ini berhubung nggak ada, ya dipakai seperti ini nggak apa-apa. Terus bijinya dibuang terlebih dahulu biar nggak kelelegen. Kelelegen ya lara terus. Rasa banyak pun. Udah ya, nggak ada bijinya lagi. Coba bisa habis. Kecutnya luar biasa. Waduh. Terus setelah peras, dikasih gula, garam secukupnya, Dek, jangan ngerebutin, Dek. Dikasih garam secukupnya ya. Setelah dikasih garam, harusnya sama dikasih kecap sembarang, untuk merek terserah, yang penting kecap dikasih secukupnya. Tapi berhubung kebetulan ini kecapnya juga belum ada, ya nggak ada kecap nggak apa-apa. Sebenarnya kalau ada kecap lebih ini sih, lebih manjur, tapi ya nggak apa-apa lah, nggak ada kecap. Terus diaduk sampai merata. Setelah diaduk sampai merata, langsung diminumkan ke anaknya. Tapi karena ya pasti susah diminumin kayak gini, tapi ya namanya obat itu semua mungkin nggak enak, langsung aja diminumkan ke Afnan dan Viannya. Teman-teman, ini ya yang tadi dibuat. Tadi sudah saya kasih kecap. Lagi mamas dulu, adik dulu, diminum dua kali, diminum dua kali cegukan ya. Baca bismillah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya gimana? Rasanya gimana? Enak. Mamas, giliran Mamas. Adik Empun. Rasanya seger. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, ini alhamdulillah sudah diminum semua.
mudah-mudahan cepat sembuh. Amin. Cukup sekian untuk tutorial kali ini biar cepat sembuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.